Esi ŋu ke eye dɔtsɔla la va dɔwɔƒea dzra ge ɖo ŋdi ma la, ekpɔ be zãdzɔla la ganɔ alɔ̃ dɔm ko. Nu si wɔ nuku le eŋue nye be, gagbalẽwo kaka ɖe egbɔ nyamaa. Nu sia do ŋɔdzi nɛ eye eƒe dzi lã ko. Eƒu du yi ɖagblɔe na gakɔntabula la enumake eye wo kple evea ƒu du va teƒea. Esi wova ɖo la, zãdzɔla la ganɔ alɔ̃ dɔm ko. Nu sia na dzidzi ƒoe ŋutɔ. Ebu tame le nu si dzɔ la ŋu gake mete ŋu se eme o. Eya ta ebui be ɖewohĩ adzodalawoe va wɔ hlɔ̃nu sia ɖe ye ŋuti. Ebui hã be ɖewohĩ sadzɔla la ŋutɔ hã anɔ nugbeɖolawo dome eye ɖeko wòbua le ayelɔ̃ dɔm ale be ame aɖeke naganya vɔ̃ si yewɔ la o. Le ɣeyiɣi sia me la, gakɔntabulaa ɖo ame ɖe Nyuimedi hã be wòava kpɔ nukunu si dzɔ la teƒe. Eteƒe medidi o Nyuimedi va ɖo. Esi wòva la, eɖo aɖaŋu na gakɔntabulaa be Woaƒo ka na kpovitɔwo woava ku nuwɔna sia gɔme enumake. Gakɔntabula ƒo ka na kpovitɔwo. Eteƒe medidi kura hafi wova ɖo o. Esi kpovitɔwo va la, woka zãdzɔla la ŋu gake womekpɔ ga aɖeke o, negbe gagbalẽ siwo ƒo xlãe la ko. Zãdzɔla la ganɔ eƒe alɔ̃ dzi ko. Ale kpovitɔwo ɖe gbe be woakɔe yi atikewɔƒe aɖadoe kpɔ be nu ka tututue le ewɔm mahã. Esia megbe la, kpovitɔwo xɔ ʋɔtruawo ƒe safuiawo le dɔtsɔlaa si. Esi wowɔ esia vɔ la, wodzo hegblẽ wo dometɔ ɖeka ɖe teƒea be wòanɔ eŋu dzɔm. Nyadzɔdzɔ sia he zitɔtɔ gã aɖe va sukuƒea me gbe ma gbe. Amewo va teƒea. Esi atikewɔla la do zãdzɔla la kpɔ le dɔnɔkɔdzi la, ekpɔ be menye ahae wòmu o eye menye alɔ̃ dzro ko dɔm wòle hã o, ke boŋ atike aɖe ƒe ŋusẽ le dɔ wɔm le eme. Le agbagbadzedze geɖe megbe la, zãdzɔla la nyɔ eye wògaɖo ame me. Wobia gbee gake menya nu si dzɔ ne wòagblɔ o. Le ŋdi me la, dɔwɔlawo katã va ƒo ƒu ɖe dɔwɔƒea ƒe mɔnu henɔ kpovitɔwo lalam. Eteƒe medidi o la, kpovitɔ siwo doa awu kple esiwo nye adzamedɔwɔlawo la va ɖo. Woʋu ʋɔtru gbãtɔ eye wokpɔ be gagbalẽwo kaka ɖe anyigba nyama. Enumake susua va na wo be ame siwo va fi ga la wɔ safui bubuwo ŋu dɔ, elabena dzesi aɖeke mefia be wogbã ʋɔtru aɖeke o. Tete kpovitɔwo ƒe amegã gblɔ na wo be woaɖe foto asibidɛ siwo ɖe ɖe ʋɔtruawo ŋu ale be yewoatsɔ fotoawo adi fiafiawoe. Enumake wodɔ ame ɖe kpovitɔ siwo wɔa dɔ sia eye wova ɖe foto asiteƒe siwo katã le ʋɔtrua ŋu. Esia megbe la, Woʋu gadzraɖoƒe la ŋutɔ, gake wokpɔ be nuwo mele nɔnɔme nyui aɖeke me kura o. Woyɔ gakɔntabula la be wòava wɔ akɔnta tso eƒe gawo ŋuti. Esi wòwɔe vɔ la, ekpɔ be wofi ga pɔŋ 3000 le eme. Nya la wɔ nuku na kpovitɔwo ŋutɔ Elabena womenya afi ka adzodalawo kpɔ safuiawo tsoe hafi va te hafi va te ŋu fi ga home gã ma o. Wobia gbe gakɔntabula la, elabena eya si ko safuiawo nɔna. Edze na kpovitɔwo edze na kpovitɔwo abe ɖee wòwɔ ɖeka kple adzodalawo wova fi ga sia ene. Eya ta wolé gakɔntabula la yi kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒee. Kpovitɔwo na dɔwɔla ɖe sia ɖe ƒo nu woŋlɔ da ɖi. Azɔ woɖaka ame sia ame ƒe xɔ me hã gake womekpɔ naneke si aɖe adzodada sia ɖe go o. Esi kpovitɔwo dzo yi woƒe dɔwɔƒe la, Wotsɔ nya la de asi na kpovitɔ adzamedɔwɔla Aƒetɔ Zukpe be wòawɔ dɔ le eŋu va se ɖe esime wòalé adzodalawo. Wode fi nya la nyadzɔdzɔgbalẽwo me be fiafitɔwo yi ɖafi ga pɔŋ 3000 le Tano Sekɛndrisukua me. Ame sia ame si ate ŋu ana kpekpeɖeŋu aɖe kpovitɔwo be woate ŋu alé fiafitɔ siawo la, woana ga pɔŋ 500e. Ale nya la kaka de teƒe geɖe. Azɔ kpovitɔ zu kpe tsɔ ŋkubia dze eƒe dɔ gɔme. Eyi sukuƒea me eye wògabia gbe dɔwɔlawo tsitotsito. Emegbe la, eɖe foto ame sia ame ƒe asi teƒe hafi trɔ yi eƒe dɔwɔƒe. Le afi ma la, gadzikpɔla gaƒo nu eye wòɖe foto eya hã ƒe asiteƒewo. Kpovitɔwo ƒe wɔna sia de vɔvɔ̃ lãme na Nyuiemedi azɔ, elabena ede dzesii be yewɔ vodada gã aɖe si ana be ɖewohĩ woava lé ye. Vodada lae nye be medo asiwui hafi yi ɖaʋu ʋɔtruawo o, ale be yeƒe asifliwo ɖe ɖe ʋɔtrugawo ŋu keŋ. Nu sia medo dzidzɔ nɛ kura o, gake edo dzi li kpli wo. Le ʋunyaʋunya sia me la, eɖi tsa yi Ezoagba gbɔ ɖabia ga la ta se. Ezoagba gblɔ nɛ be ga la li gake esi wònye ɖe wòfi gaa ta la, ele be yewoamae sɔsɔe. Ne melɔ̃ nenema o la, ekema yeatsɔ nya la ade asi na kpovitɔwo. Ezoagba ƒe nya siawo do dɔmedzoe na Nyuiemedi ŋutɔ. Eya ta ebia ale si wòwɔ nya be ga fifie nye ga la. Ezoagba ɖo eŋu nɛ be yese nya si dzɔ le Tano Sekɛndrisukua me. Azɔ ne menye ɖee wòfi o la, afi ka wòkpɔe tsoe? Esi Nyuiemedi kpɔ be Ezoagba ɖo tame bubu ta la, elɔ̃ be yewoama ga la sɔsɔe. Ne menye nenem o la, ava tsɔ ye ade asi na kpovitɔwo. Egblɔ na Ezoagba be yelɔ̃ be yewoama ga la sɔsɔe. Emegbe la, Nyuiemedi kla Ezoagba eye wòdzo. Ezoagba lɔ̃ exɔlɔ̃ Nyuiemedi ŋutɔ gake ŋubiabiã aɖe ga ŋu trɔ eƒe lɔlɔ̃ wòdi ku na Nyuiemedi. Esi Nyuiemedi dzo le exɔlɔ̃a gbɔ vɔ la, Ezoagba wɔ susu be ne yewoma ga la, masɔ gbɔ na ye o, eya ta yeamae ɖe akpa eve, atsɔ ɖeka eye yeatsɔ akpa evelia aɖatso nyuiemedi nu le kpovitɔwo gbɔ. Ne yetso enu la, ekema yeagaxɔ adzɔ pɔŋ 500. To esia wɔwɔ me la, yeakpɔ pɔŋ 2000 sɔŋ. Esia ɖeɖe hã ana yeazu kesinɔtɔ. Ewɔe nenema hã. Ema ga la me eye wòtsɔ 1500 yi ɖe kpovitɔwo gbɔ ɖatso tatsɔ tso nyuiemedi nui. Aƒetɔ Zukpe hã le eƒe dɔ dzi vevie le ɣeyiɣi sia me. Etsɔ asiteƒe siwo ɖe ɖe ʋɔtruawo ŋu la ƒe fotowo sɔ kpli dɔwɔla ɖe sia ɖe tɔ eye wòkpɔ be wosɔ kple nyuiemedi tɔ. Le nu si wòkpɔ ŋuti la, Zukpe xɔe se be nyuiemedi anye fiafitɔ la. Ke ɖaseɖiɖi nyui si wòxɔ tso eŋuti la wɔ be ɖikeke vi aɖe ganɔ eme. Esi wònɔ tame bum le nu si wòagawɔ ŋuti la, ezɔ agba va ɖo egbɔ kple eƒe nutsotso. Egblɔ na Aƒetɔ Zukpe be, Nyuiemedie fi ga la, eye wòtsɔ eƒe afa va dzra ɖo ɖe ye gbɔ. Ke esi yese be kpovitɔwo le amea dim la, yetsɔ ga la vɛ abe ɖaseɖinu ene. Aƒetɔ Zukpe tsi yaa le nya sia ŋu. Ɖikeke si nɔ eme la bu zi ɖeka. Eka ɖe edzi azɔ be Nyuiemedie fi ga la. Aƒetɔ Zukpe ŋlɔ Ezoagba ƒe nuƒo da ɖi, xɔ ga la le esi hafi ɖe mɔ nɛ wòdzo. Ale Ezoagba tsɔ exɔlɔ̃ Nyuiemedi, amesi gbɔ melɔ̃a nu le o la de asi na kpovitɔwo le ga ƒe ŋubianame ta. Aƒetɔ Zukpe na nyanya eƒe amegãwo be yekpɔ adzodala la eya ta woaɖe asi le gakɔntabula amesi dzi wozi ɖe kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒe la ŋu. Ale woɖe asi le gakɔntabulaa ŋu. Esi wòse Nyuiemedi ƒe nya sia la, edo ɣli be, O amegbetɔ! Tɔ gogloe nènye. Nyuiemedie wɔ esia ɖe ŋutinyea? Ewɔ nuku. Enye nu sesẽ be woaxɔ gbetɔ dzi ase eye woaɖo dzi ɖe eŋu. Elabena gbetɔ yɔ fũu kple aɖi, aʋatso kple vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye. Oo Mawu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, amegbetɔwo. Woɖo zukpe kple kpovitɔwo. Kpovitɔ ene ɖa woɖalé Nyuiemedi enumake. Nyuiemedi meʋli eɖokui ta kura o. Ebɔbɔ eɖokui kpoo wokplɔe yii. Esi wokplɔe yi la, wogbe be womade megbe nɛ o. Ale Nyuiemedi nɔ kpovitɔwo ƒe asi me va se ɖe ʋɔnudrɔ̃gbe. Nyuiemedi ƒe fififi kple eléle ɖi hoo. Nyadzɔdzɔ la va, nyadzɔdzɔ la ve exɔlɔ̃wo ŋutɔ, ke eƒe futɔwo ya tso aseye. Le kɔsiɖa eve megbe la, wokplɔ Nyuiemedi yi ʋɔnudrɔ̃ƒee. Ʋɔnudrɔ̃la nya nyuie drɔ̃ nya nɛ eye senyala Katinka ʋli eta. Aƒetɔ Katinka nye senyala nyuietɔwo dometɔ ɖeka le Tano dua me eye eŋkɔ ɖi ho le eƒe senyanya ta. Ɣesiaɣi ne kpovitɔwo kpɔe la, kpɔe le ʋɔnudrɔ̃ƒe ko la, vɔvɔ̃ ɖoa wo. Dziɖuɖu senyala si xɔ nya ɖe kpovitɔ nu lae nye aƒetɔ mewɔ ɖekɛ o. Eya hã bi ɖe eƒe dɔ me ŋutɔ. Ɖasefo siwo ƒo nu tsi tre ɖe Nyuiemedi ŋu la woe nye Ezuagba, gakɔntabula kple aƒetɔ Zukpe. Aƒetɔ Zukpe tsɔ ga la eye wòtsɔ foto siwo wòɖe Nyuiemedi ƒe asiteƒewo hã va ʋɔnudrɔ̃ƒe la abe ɖaseɖinuwo ene. Ɖasefoawo ƒo nu de Nyuiemedi nya me keŋ. Esi wowu woƒe nya me nyanuɖeɖe nu vɔ la, Nyuiemedi hã ƒo nu. Eƒo nu le dɔmedzoe me eye meɣla nya aɖeke o. Eʋu nya sia nya me na ʋɔnudrɔ̃la la. Egblɔ eƒe agbenɔnɔ ŋutinya katã abe ale si míenyae va se ɖe fifi ene la na ʋɔnudrɔ̃ƒea. Nu si nu si wòƒo la wɔ dɔ ɖe ame geɖewo dzi le xɔa me eye wo dometɔ aɖewo fa avi gɔ̃. Le eƒe nuƒo megbe la, ʋɔnudrɔ̃laa bia afi si wòtsɔ ga la ƒe mamlea da ɖo. Eɖo eŋu be yetsɔ wo katã na Ezoagba. Ke Ezoagba hã melɔ̃ be etsɔe na ye o. Ale ʋɔnudrɔ̃la la tsɔ ga mamlea didi ƒe nya de asi na kpovitɔ Zukpe. Senyala ma mewɔ ɖeke o gaƒo nu. Eɖe eme be, togbɔ be taɖodzinu nyui aɖe nɔ Nyuiemedi si esi ta wòfi gaa ɖo hã la, Eme kɔ ƒãa be eda vo gã ŋutɔ elabena se li be ame aɖeke nagafi fi o. Eya ta ele be woahe to na Nyuiemedi vevie be wòanye kpɔɖeŋu na ame bubuwo. Aƒetɔ Katinka bia be woakpɔ nublanui nɛ elabena ɖekakpui anukwaretɔ wònye, tetekpɔ koe hee de vɔ̃ sia me. Esia megbe la, ʋɔnudrɔ̃la Nyanyuie ƒo nu gblɔ be, Nya si kpovitɔwo tsɔ ɖe Nyuiemedi ŋu la sesẽ ŋutɔ elabena adzodada nye hlɔ̃nuwɔwɔ. Esɔ kple amewuwu. Mese Nyuiemedi ŋutɔ kple Ɖasefo vovovoawo ƒe nuƒo. Meda wo katã kpɔ le se nu eye melé ŋku ɖe wo ŋu hã le xexe sia me ƒe nyadzɔɖeamedzi nu. Nyateƒenya wònye be, nya siwo Aƒetɔ Katinka gblɔ la le eme, gake mele be míatsɔ nublanuikpɔkpɔ fũu ablu afɔ na finyawo o. Ne eva eme nenema la, ekema míaɖe mɔ be nu vɔ̃ wɔwɔ nadzi ɖe edzi. Adzodada alo fififi nye nu vɔ̃ vɔ̃ɖitɔwo le se nu, eya ta ele be mahe to na nyuiemedi vevie. Ne amewo see. Ne amewo sẽ ŋuta le eŋu hã la, menye eya tae wòatrɔ zu adzodala o. Ke mebu eƒe dɔ nyui wɔwɔ kple nɔnɔme nyui si nɔ esi va yi la hã ŋu kpɔ. Se si dzi Nyuimedi da la le da la ƒe tohehee nye be wòanɔ gaxɔ me ƒe blaeve gake makpɔ nublanui nɛ adee xɔ ƒe ewo. Hekpe ɖe ema ŋu la, awɔ dɔ sesẽ le gaxɔ me. Esia megbe la, ʋɔnua kaka. Ʋɔnudrɔ̃la Nyanyuie dzo yi aƒe me eye kpovitɔwo kplɔ Nyuiemedi dzoe. Exɔlɔ̃wo fa avi ɖe eŋu hehehe ke eƒe futɔwo kpɔ dzidzɔ. Ale Nyuiemedi dze eƒe gaxɔmegbenɔnɔ gɔme. Edo dɔmedzoe manyagblɔ aɖe ɖe amegbetɔ ŋu elabena amegbetɔe dee asi na fukpekpe le game ƒe ƒe ewo me sɔŋ. Egaɖoe kplikpaa le afi sia hã be yeabia hlɔ̃ amegbetɔ kokoko. Le eƒe gaxɔa me ɖoɖo teti ko la, woŋlɔ eƒe ŋkɔ ɖe ŋkɔyɔgbalẽ aɖe me. Woɖe fotoe hã eye esi wònye adzodala ta, wometsɔe de gatɔ bubuawo dome o, ke boŋ wotsɔ eya ɖeka de xɔ sue aɖe me. Kpovitɔwo tsɔ ga pɔŋ alafa atɔ̃ si ŋugbe wodo la na Ezoagba abe eƒe adzɔ ene. Ale Ezoagba tsɔ ga sia kpe ɖe ga si wòxɔ sesẽe le Nyuiemedi ƒe gaa me la ŋu. Esia wɔ be wòzu kesinɔtɔ blibo aɖe. Ale wòdze agbe vivi ɖuɖu gɔme. Togbɔ be enɔ dzidzɔ kpɔm hã la, ɣeaɖewoɣi la, eƒe dzi lãna kpo nenye be eɖo ŋku ale si wòdze agbagba de Nyuimedi asii la dzi. Hekpe ɖe esia ŋu la, eganɔ vɔvɔ̃m na Aƒetɔ Zukpe, ame si de asi ga mamlɛa yi ƒe gɔmekuku me la. Hekpe ɖe esia ŋu la, eganɔ vɔvɔ̃m na Aƒetɔ Zukpe, ame si de asi ga mamlɛa yi ƒe gɔmekuku me le vivime. Ale ezu agba ƒe dzitsinya ɖea fu nɛ zã kple keli le eƒe ŋukeklẽ vivivo ta. Zi ale si wòle ga la ŋu dɔ wɔm la, zi nenema ke eƒe dzitsinya nɔa gbɔgblɔm nɛ be eya hã ɖu etɔ vɔ, vɔ le vɔ lé kpɔ ɖe asi nɛ azɔ. Zi ale si wòle ga la ŋu dɔ wɔm la, zi nenema ke eƒe dzitsinya nɔa gbɔgblɔm nɛ be eya hã ɖu etɔ vɔ, vɔ lé kpɔ ɖe asi nɛ azɔ. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I can never get attached. When I start to feel I am attached. Somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girl, it's obvious.